Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Helo a chroeso i mewn i'r gôl efo Arwel Owen, Ifon Owen a fi Alun Owens. A ers i ni ddechrau wneud y pod yma, mae'n teimlo fel fod bob blwyddyn fod hi'n sôn fod ni ar y roller coaster wrth i ni ddod at diwedd y tymor. A dydy tymor yma dim yn wahanol, wrth gwrs. Da ni wedi cael wythnos a hanner emosiynol iawn, siom fawr o golli yn Birmingham, a hynny ar ôl colli i Southampton, a Wrecsam yn colli 2 gêm yn olynol am y tro cyntaf tymor yma, ond wedyn curo adre o 2 gol i ddim yn erbyn Stoke, a wedyn buddigoliaeth o rhaid i ni weithio amdano fo o 1 gol i ddim yn Rhydychen, ac yn mynd i fewn i'r 2 gêm ola, wirthiol efallai, mae Wrecsam yn y chweched safle ac yn edrych am y gemau ail gyfle, a hefyd am y 5 flwyddyn yn olynol, fydda ni chwarae am rhywbeth yn gêm ola'r tymor o dan Phil Parkinson, so mae rhaid allan cwyno am y bywyd ni. A di'r un o'r gemau yna wedi bod i bidio mynd i lawr, felly mae hynny'n hyd yn oed gwell. Felly, Arwel, sut wyt ti'n teimlo ar ôl y 2 gêm diwetha? Bach o ryddhad wrach. Mae'r ffaith bod yn dilo ni eto ddim gofyn am fwy na hynna. Dyma sydd wedi bod lot mwy amleserus os oes ni'n dibynnu ar dim eraill, a dyma sa'r gwydr yn dipyn mwy hanner gwag. Felly mae rhaid ni bod yn ddiolchgar a positif o'r ffaith bod yn dilo ni i ryw raddau. Dwi'n meddwl bod yna ddigon wedi cael ei wneud o'r ffaith na yr tîm sydd ar y brig ac yn bymed da ni'n chwarae. Mae bron fatha bod ni'n edrych heibio'r ffaith bod ni'n chwarae Coventry a Middlesbrough sydd 2 o'r tîmau gorau, bod Middlesbrough ddim ar y rhediad gorau ar hyn o bryd. Sicr, Coventry jyst ddim yn mynd i peidio troi fyny na chdyn ar gyfer un o'r gemau, felly. Ond wedi deud hynny, wrach bod ni yn chwarae nhw ar amser da o'r tymor, hynny ydy mae Coventry ben campwyr, a mae yna bosibilrwydd fydd y Middlesbrough ddim yn gallu mynd fyny'n automatic ac yn saff o'i safle yn yr gemau ail gyfle. Felly dyna di'r scenario gorau i Wrecsam, dwi'n meddwl, yn mynd i fewn i'r 2 gêm ola, neu fynd i fewn i'r gêm ola, a mae lot o'r gwybodaethau peldroed wedi bod yn deud fydd i mynd i'r gêm ola'r tymor, a dyma ni, mae'n mynd i'r gêm ola'r tymor. Ydy, mae'n mynd i fynd i'r gêm ola. Mae yn dwylo ni, ond mae o hefyd yn dwylo Hull mewn ffordd, ydy. Felly, gobeithio bydd pethau ddim yn edrych yn hyll. Sori o hwnna. Wedyn, ydy, mae pethau weithiau yn gallu bod yn hyll ar y cae. I ddechrau falle, Ifor, sut oedd ti'n teimlo ar ôl y gêm Birmingham? Awn ni weidio'r cloc yn ôl. Mae'n teimlo amser hir yn ôl rwan. Be wedi di ddweud ydy am Parky, mae'n ffeindio ffordd i'w sydd wedi cael ni nôl yna. O'n i'n meddwl, o'n i'n gallu derbyn y gweir yn erbyn Southampton, a hyd yn oed hanner amser yn erbyn Birmingham, o'n i'n meddwl, da ni yn dim o 2 hanner. O'n i'n meddwl, so ni'n gallu troi pethau rownd, dwi'n meddwl, oedden ni'n waith yn yr ail hanner na. Achos o'n ni'r un ergyd ar y gôl. A wedyn, o'n i'n meddwl bod i ar ben, dweud y gwir. A wedyn, yn lwcus, dwi'n meddwl mae Stoke oedd y tîm delfrydol i ni chwarae. Tîm oedd wedi, dwi'n meddwl bod nhw wedi chwarae o gwbl ers y mis Tachwedd. Mae'n teimlo fel bod nhw wedi bod ar rediad rili gwael ers hynny. A dyna'r lot o ymdrech gen nhw ar y cae, yr chwaraewyr mewn safle anghywir. Tro cyntaf i fi weld Sober Thomas
neu Gymru neu Stoke, efo fawr ddim diddordeb yn y gêm o'n i'n meddwl, oedd am lot o ymdrech, oedd am taclo, oedd am mynd ar ôl y peli 50-50. Dwi'n gwybod oedd yn chwarae ar ochr anghywir, ond oedd o'n crynhoi agwedd yr holl dîm o'n i'n meddwl, o'n i'n meddwl bod Stoke yn wael, ond ni Gymru mantais, dwy gol odd mewn ffordd, ond a wedyn, nath hwnna setio ni fyny ar gyfer neithiwr yn do, wedyn mae bob dim yn barod rwan am y crescendo blynyddol, i ddweud. Ydy, mae bob blwyddyn da ni wedi cael gêm neu ddwy siomedig cyn y crescendo yna, do, ti'n gwybod, dwi'n meddwl ar ôl Bristol Rovers llynedd, oedden ni ddim yn edrych ymlaen at y cyfleoedd ni. Yr un peth hefo y gêm Halifax cyn y gêm Notts County. Felly, da ni wedi cael gêm wael. O fel ti dweud, cryfder parc ydy, da ni'n ffeindio ffordd fel arfer, a mae o wedi llwyddo i gael ni yn y gystadleuaeth. A oedd o ddiddorol gwrando'r parc ar ôl y gêm yn sôn am Josh Windass, ac yn gymario i Paul Mullin, fod gen ti rhywun oedd yn codi ar gyfer y gêm fawr, a ti'n gwybod oedd yn mynd i ddod yna, a Josh Windass ei hun yn dweud ar ôl y gêm fod dod i deud wrth y tîm, os newch chi gadw llechen lan na i sgorio heno. Felly, mae o, fod o ddim yn dathlu i goliau, mae o'n amlwg yn fodlon cymryd cyfrifoldeb. Mae werth deud hefyd, fod na sawl newid annisgwyl wedi bod ar ôl y gêm yn Birmingham. Wedyn, Danny Ward yn dod i fewn yn lle Arthur Okonkwo. Mae nath Max Clwyth golli le. A mae Dan Scar fel llynedd falle wedi dod i fewn i'r gemau pwysig tua'r diwedd. A mae o werth nodi am y tro cyntaf mewn 6 gêm fod ni wedi cael 2 lechen lan rwan. Felly, beth ti'n teimlo am y newidiadau yna, Arwel? Ie, surprise efo'n Danny Ward, really, di, a Conco ddim di cael gemau gwael, no, di am di wneud camgymeriadau. Yr un Abertawe ydy'r dwytha fedra fel o'r blunder blooper ma di gael. Ie, surprise, bron as ti'n deud, mae rhaid bod yna rwanaf neu rhyw nickel neu rhywbeth bach, so ti'n deud. Clywyd edrych ddall, wrach, mae di chwarae lot o gemau. Mae Scar di dod i fewn a profi pwynt pob tro, a da ni yn weld y fwy solid yn y cefn hefo Scar, deud y gwir. So ti ddim yn dropio high yma, Callum Doyle yn tîm gyngrair. A mae'r trin yn y cefn mwy o sydyn yn edrych yn solid iawn iawn. Felly, ia, a dechrau Smith, dwi'n gwybod os ti môr yn holliach, ond mae Smith ti bod yn gweithio'n galed, felly, wel, mae di gweithio. Dwi'n meddwl, just wrach mater ys newid i gadw beth yn ffres wrach, a just cael cwpl o chwaraewr yn profi pwynt. Dwi'n yn siŵr iawn, ond oedd hi'n disgwyl gol Cobore yn dechrau neithio'r dweud y gwir, ond Longman yn cael y nod, oedd bach yn sioc hefyd, so mae di gweithio, chwarae teg, hats off i parc unwaith eto. Ydy, mae'n ddiddorol, mae'r tîm o dechrau neithiwr yn mwyafrif llethol o'r tîm llynedd yn dem. Mae o bron iawn wedi mynd yn ôl at lot o'r chwaraewyr yna. Dwi'n meddwl bod yna rhyw fath o ddealltwriaeth efo Man City fod Cybore ddim yn chwarae 3 gêm mewn wythnos, achos yn aml yn y gêm nos Fawrth yna, mae Longman wedi dod i fewn ac oedd o bendant yn wir dechrau'r tymor. Efo'r oedd ti'n meddwl fod Arthur wedi gwneud dim camgymeriadau cyn efo golli le? Wel, y dleol y gols na ebyn Birmingham, dwi'n meddwl, oedd yn y safle cywir, ond pan eisiau weld y tîm yn ebyn Stoke, o'n i'n meddwl, reit, mae jyst eisiau rhoi gêm, mae'r tymor drosodd, mae eisiau rhoi gêm i Danny Ward cyn diwedd y tymor, dim di chwarae mis Medi neu pryd na goddi. A dyna ni'n weld o, ond dwi'n meddwl bod bach yn masterstroke mewn ffordd, achos falle di Danny Ward ddim yn gwneud yr arbedion spectacular fel mas yn gwneud, ond mae o'n cadw trefn ar y cefn i fi, a mae'n cael y bel allan yn sydyn, mae'n rhoi rhywbeth arall i ti, dwi'n meddwl. Mae'n rhoi rhyw
da ni edrych fwy dynamic rhywsut. A dwi'n meddwl, am gyfnodau neis, oedd y passion really da, da ni'n wedi gweld hynny ers rhyw 5-6 wsos, dwi'n meddwl. So, mae hynny wedi bod yn dda. Dwi'n cytuno beth oedd arfol am Max bod wedi blino, a swn ni hefyd swn ni ddim wedi dechrau efo Cybor yn eisiwr. Dweud y gwir, o'n i'n meddwl oedd yn wild. Doedd Longman ddim gwell na fo, so o'n i'n meddwl. Ond hyn oed yn y gema, Birmingham Stoke, doedd Doyle ddim wedi cael game dda, chwaith. Ond oedd o'n nôl arni neisiwr, dwi'n meddwl, a oedd yr amddiffyn yn gret, rhaid ni ddweud, ond lot fawr o bwysau ar y diwedd, a nath nhw dal yn gryn do, a diolch am hynny, ond ie, dwi'n ffeindio yn anodd iawn peidio canmol parc i mewn fel bod gynnu fo rhyw belen grisial, a mae'n gwybod beth sy'n dod nesaf, a mae'n gwybod y tîm iawn, a mae'n gwybod i beidio panicio. Dwi'n meddwl mae'r fans yn naturiol allan, just dweud, mae dros ben, mae bob dim drosodd, a mae o'n dod yn ôl a rhoi cyfle arall i ni, a rwan mae gennym ni 2 gêm fawr i ddod, does. Ydy o'n gyd digwyddiad bod y ffaith fod Matty James wedi dod yn ôl, wedi rhoi rhywfaint o reolaeth iddyn ni ar y cae. Diolch yn edrych yn hollol, wel, diolch yn holliach na di, ond mae o wedi rhoi rheolaeth yna yn ôl i ni ar y cae. Dwi'n teimlo, a mae'n diddorol, da ni wedi bod efo'r y meddiant yn ôl yn y gemau yma'n dod, a doedd o ddim yn rhywbeth. A mae'n diddorol gweld, o Dan Sca, y chwarae dda fo Matty James diwedd y tymor yn dwydd, a falle Matt Smith, achos ti'n gweld yr axis yna i lawr y canol yn gweithio eto rwan yn dwyt. Sicr, ie. O'n i'n gweld bod unwaith o James i dechrau blino, dyna pryd ddath y pwysau mawr gan nhw. So, diolch cweit yn ffit, ond ie, mae o wedi gwneud gwahaniaeth, dwi'n meddwl. Ond, ie, mae dal yn bechod bod Chief ddim o gwmpas. Wedyn, dwi'n meddwl sa'n ni wedi sicrhau'n lle yn y 6 i chebyn rwan, so o gwmpas. Ond, ie, mae'n llai o panic stations yn ganol cae rwan, dydy. Dwi'n meddwl bod nhw'n lot gwell. Mae Rathbone wedi cael gas o gêm well neithiwr na mae wedi gael hefyd. Mae pethau'n dechrau clicio, ti'n meddwl, dwi fel arfer yn optimistaidd. Ti'n meddwl, falle mae bob dim yn dod i le, a y tîm ar ei orau pen yw bythefnos bydd y play-offs yn dechrau, ond da ni mewn nes o'na den. Dwi'n meddwl... Mae'n gang hig. Mae'n deg ddeud, oedd colli Matty James, Ben Chief, a wedyn George Dobson yn cael 2 gêm o waharddiad ar ôl y gêm Chelsea na, wedi rhoi pwysau mawr arno ni, a mi nathon ni weld y tîm yn colli momentum yn y cyfnod yna. Mae hefyd yn deg i ddeud bod Hull wedi cael rhediad hyll, a maen nhw wedi colli mwy o bwyntiau, wedi gadael ni nôl i fewn i raddau. Ond, ar ôl deud hynny hefyd, mae Wrecsam rwan ar 70 pwynt ar ôl 44 y gemau. Y 2 dymor diwetha, fysa hynny wedi bod yn ddigon i roi ti yn y gemau ail chwarae. Felly, da ni wedi cael nifer dda o bwyntiau yn ystod y tymor, ond mae Hull wedi gadael ni nôl i fewn chydig yn do, a'n ywedig. Mae cael y 2 gêm gyfartal na, a ni wedi ennill, da ni wedi tynnu'r 4 pwynt yna nôl, yn do. Dwi'n gwybod os yw'n ffactor, mae gen Hull lot o chwaraewr arfensig yn oes. Ydy hynny'n y gwahaniaeth i agwedd nhw erbyn diwedd tymor, os gyda nhw un lygad ar be maen nhw'n gwneud tymor nesaf, fel yna, dyn nhw'n cweit efo'r un ymroddiad, dwi'n gwybod. Oedden nhw hefyd y tîm efo'r gwahaniaeth mwyaf rhwng i XG, dwi'n meddwl wedi dweud hwnna ar y pod o blaen, ond y gôl disgwyliedig a faint oedden nhw'n sgorio, felly oedden nhw'n sgorio lot mwy na ddylen nhw'n wneud. Felly, ar ryw bwynt mae hwnna'n mynd i ddal i fyny efo ti'n dydi, achos os ti'n creu, mae Wrecsam yn eitha da am sgorio fwy na ddylen nhw, ond oedd Hull ar y brig yma, felly mae hwnna'n gallu dal i fyny efo ti'n dydi. Wedyn Arwel, oedd Ifor yn sôn am bêl grisial Parky. Yn amlwg mae gennym ni gêm fawr yn Coventry dydd Sul.
Coventry wedi dod yn bencampwyr, felly gobeithio nhw i'r Rob Mac yn barod wedi cynnig i fynd ar garfan allan i Las Vegas a diolch ots fod nhw'n dod yn ôl yn hwyr ar gyfer y gêm. Felly mae yna gwestiwn yn mynd i fod am ymroddiad Coventry, ond maen nhw wedi cael tymor arbennig o dda. Uh, Mae o'n bosib yn amser gwell i chwarae nhw na pythefnos yn ôl, ond be ti'n teimlo am y gêm yna? A hefyd, ydy o'n fantais i Wrecsam fod ni'n gwybod be fydd Hull di wneud yn barod cyn y gêm yna? Mae'n bosib, dim bwys beth, dwi'n meddwl fod rhaid ni ennill y ddwy gêm. Dwi'n meddwl newn ni aros yn y chwech uchel heb ennill y ddwy. Dwi'n meddwl dyna di realiti'r ddwy fixture nesa. Dwi'n gweld canlyniadau Hill neu lot o wahaniaeth, really. Dwi'n meddwl haid ti just edrych ar Coventry a Middlesbrough de. Mae gymaint o ansawdd yn y garfan efo Coventry yn does. Dwi'n gwybod pa fath o dîm maen nhw'n mynd i'r allan. Fydden nhw wedi cael parti. Mae'n mynd i fod yn... Mae'n mynd i fod yn tough, yndi. Ti angen 3 pwynt yn erbyn tîm sydd wedi ennill y gyngrair, felly... Ia, a wedyn mae'r game Middlesbrough, wrach, fydd honno, fydd Middlesbrough ddim yn garantid o'i lle yn yr gemel gyfle neu be bynnag, so, ia, wrach fydden nhw ar o hen o'r rwan, ond mae'n mynd i fod yn anodd iawn. Dwi'n meddwl, yr hen ystrydedd yna ydi, pa tîmau sef o'r momentum yn de, momentum yn mewn i'r gemel gyfle, wedyn momentum yn y gemel gyfle a mynd i'r final, ond da ni'n mynd dîm momentum, da ni'n mynd i bod yn dîm momentum. Mae canlyniadau yn awgrymu yn bod ni, ond yn sicr di'r perfformiadau, da ni ddim yn dîm fel e. Da ni'n dîm sydd yn gallu ennill pan mae'n cyfri wrach. A dwi'n meddwl na dyna fydd yn trick shots ni yn y gemau sydd i ddod. Da ni'n dîm sydd yn gallu ennill yn y gemau mawr pan mae'n cyfri. Da ni wedi bod yn OK yn y tymhorau dwytha, felly just gobeithio am hynna yn y ddwy gêm ser ôl. Dyna beth dwi'n ei ddweud, Dwi'n meddwl bod ni'n dîm falle hefyd sydd yn ennill yr eiliadau mawr, a mae bobl fel Josh Swindas yr hyn, fel o'n i'n deud, sôn o Paul Mullin, yr hyn yn cipio y foment weithiau. A da ni ddim, fel ti'n deud, ar ôl yn rheoli'r gemau, a wedyn mae'n anodd adeiladu momentum mewn ffordd o chwarae fel a, ond mae o'n dîm sydd o dan Paki sydd yn dangos bod nhw yn gallu codi i'r foment fawr. Efo'r ti'n meddwl bod Hull yn mynd i ennill y ddwy gêm olaf? O'n i angen O, ti'n ddwy troi gêm? yma. Na, dwi'n meddwl gna nhw. Dwi'n meddwl, os... Mewn rhyw ffordd, dwi'n meddwl os na ni ennill dysil, na ni hefyd gyda Middlesbrough mewn rhyw ffordd. Gobeithio fi gyd Coventry hangover. Nethon nhw ennill 5-1 adre neithiwr. Ti'n gobeithio fod y parti wedi bod neithiwr. Dwi'n gwybod, ydyn nhw'n cyflwyno'r gwpan cyn y gêm neu ar ôl y gêm? Ydy hynny'n ei gwahaniaeth? Dwi'n gwybod, ydy'r... Dwi'n cofio bod nhw'n mynd i gyflwyno fo ar ôl y gêm, ond bydda ni'n clapio nhw ymlaen y bydda nhw'n cael. Right, okay. Gawn ni fod yn neud nawr yn nhw cyn y chwydban gyntaf. Ie. A wedyn y gêm Middlesbrough na, fydd o'n od achos o bosib, byddwn ni chwarae Middlesbrough yn y ddwy gêm wedyn hefyd. Os so pethau'n gallu gweithio allan fel na, sut mae hynny'n newid agwedd Middlesbrough? Ydyn nhw'n rhoi ail dîm allan mwyn peidio rhoi mantais i ni? Achos, rhaid ni roi'n tîm gorau allan bydd. So mae yna lot i feddwl amdano fo. So, o ran Hull, dwi'n meddwl bod nhw wedi rhedeg allan o stem. Dwi'n pethau dwi'n broffwydo beth yn dod yn wir. So. Ond dwi'n meddwl bod cefnogwyr Hull yn meddwl bod nhw'n dechrau rhedeg allan o stêm, felly mae hynny'n yn rhywbeth i ddangos. A dwi'n meddwl bod Norwich, gêm ola y tymor iddyn nhw yn gêm anodd iawn, a falle fel ti'n deud, os ydy Middlesbrough wedi sicrhau i lle yn y gemau ail chwarae, ond methu chwarae i lle am ddyrchafiad uniongyrchol, mae'n bosib iawn na nhw orffwys chydig o chwaraewyr
mwyn cadw nhw'n ffres ar gyfer y gemau ail chwarae. Felly mae o'n lot o elfennau diddorol. Di dal fi ddim hollol allan ohoni, ond os di Wrecsam neu Hull yn ennill un gêm, ma nhw. Felly falle fod ni mewn sefyllfa da mae falle nhw sydd o'r gemau hawsa a bapur. Felly, gawn ni sgwrs, wrth gwrs, ar ôl y gêm Coventry, ond yn edrych am y gêm dydd Sul, a falle gofyn beth ydych chi'n meddwl fydd y gêm Hull a Charlton hefyd yn y gyd-destun, achos byddwn ni yn gwybod y canlyniad. Be ti'n disgwyl gweld yn digwydd ar y penwythnos arwel? Mae'n rhaid i fod yn optimistig yn dweud. Da ni wedi cael tymor fel ma a dod at y cwpl o gemau olau i fod yn gwydr hanner gwag. Dwi'n notorious am fod yn gwydr gwag os o beth. Mae rhaid i gael ffydd. Mae rhaid i gael ffydd bod ni'n mynd i gael perfformiad a moment a mwy o eiliadau iconic. Felly dwi'n mynd i ddeud 2-0 i Wrecsam. Iasgo Barwell, mae hwnna'n derys iawn. Ifor? Wel, mae Windas ar dan, mae'r amddiffyn edrych yn gadarn, mae Coventry ar y traeth, 1-0 i Wrecsam i dau. Na, dwi'n weddol o hyderus, fydd Parky wedi cael y meddylfryd yn iawn, a fydd o'n dewis, ti'n mo, os ti'n dod y cybore nôl neu ddim, diolch ar y rasbo neu O'Brien, ti'n mo, neithio'r y galwad cywir, dwi'n meddwl rhaid i Windas ddechrau. Ti'n mo, ar enni gofio, nathon ni chwarae'n lot gwell na nhw ar y cair as yn dod, dwi'n meddwl. Nathon ni fwnsio nôl o'r canlyniad Caerdydd na, mae'n gwneud fi fel mae Southampton ydy'r tîm gorau yn yr adran erbyn rwan. Mae Coventry'n lwcus bod ni bod yn gyson ar ddechrau'r tymor. Dwi'n mynd i ddweud na ni ennill rhywsut. Iawn. Mae rhaid i fi fynd chydig o wahanol yn does, achos neu fydd o'n... Dwi'n meddwl falle gawn ni gêm gyfartal, ond dwi'n meddwl falle geith Hull gêm gyfartal hefyd. Wedyn, dio ddim yn ganlyniad gwael wedyn, achos os da ni'n mynd i gêm ola na. Ond os di Hull yn colli a ni'n ennill, da ni chweched wedyn, ydyn? Ydyn gweithio fel yna? Wel, mae'n dibynnu ar goliau wedyn, dydy, ond da ni ar y blaen efo rheini hefyd. Dda ti sôn am allan mae Southampton yn y tîm gorau ar y funud. Wel, mae Norwich yn agos iawn i hwnna hefyd yn dydy, a mae gen Hull gêm anodd yn dod i fyny efo nhw ar y penwythnos ola. Felly, swn i'n syni, fysa Coventry'n hapus i gael gêm gyfartal, dwi'n meddwl, bod nhw ddim eisiau ennill ar eu cael hynny. Ddim eisiau colli ar eu cael hynny wrth i nhw ddallu Bencampwriaeth. Ond beth bynnag, da ni'n ddisgwyl gweld, mae'n mynd i fod yn gyffroes yn dydy. A dwi yn meddwl hefyd, falle fod o werth deud, ar ôl y gêm Birmingham, dwi'n meddwl fod y cefnogwyr, a falle'r chwaraewyr hefyd, wedi derbyn y ffaith fod falle fod ni ddim yn mynd i fyny. A mae hwnna wedyn, ti'n colli'r ofn o beidio mynd i fyny, a mae hwnna wedyn yn neud ti'n fwy peryg. Dwi'n meddwl fod gen ti'r hyder yna wedyn ti'n mynd, ti'n mynd am rhywbeth yn hytrach na trio amddiffyn rhywbeth. Felly dwi'n meddwl fod gen ni momentum fel achos mae Hull wedi bod mewn safle dipyn uwch na ni'r holl ffordd yn do, achos oedd hi ras rhwng ni a Southampton am dipyn yn doedd a Hull uwch yn penna ni. Felly dwi'n meddwl bod hynny hefyd o'n blaen ni, ond fydd na sawl tro yn y gynffon, dwi'n meddwl allan ni sicrhau, mae hynny rhywbeth sydd yn digwydd yn arbennig i Wrecsam bob blwyddyn. Ac yn ymhenni, dwi'n meddwl fydd y gêm ol yna yn erbyn Middlesbrough yn un o'r rhain a lle pan ti'n gwylio adre, mae'r tabl yn newid bob 10 munud, dydy, a falle fyddwn ni'n yn y gemau chwarae 1 munud, allan ohonyn nhw'n munud wedyn, a jyst gobeithio fod
pan mae'r bêl yn stopio ar yr olwyn roulette, fydd o hefo Wrecsam yn y chweched safle. Ond dwi'n siŵr beth bynnag sy'n digwydd, fydd o yn ddiddorol, fydd o ddim yn ddiflas, a dyna pam da ni mor freintiedig i fod mewn 5 mlynedd o fod reit yn ei chanol i bob blwyddyn. A un peth arall sydd yn sicr, byddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.